nos vieilles pierres. Elles sont toujours là, malgré le temps qui passe, pleines de ces saisons qui ne se comptent plus, fières de prendre aussi dans vos cœurs tant de place et d'être le témoin de siècles révolus. Après que le soleil sur elle s'abandonne ou qu'un brouillard étire un épais manteau gris, elles prennent l'éclat de ces matins d'automne et puis se parent d'ocre au sein des murs meurtris. À l'abri des regards, sous un tapis de lierre, de profondes douleurs se cachent quelquefois, qu'elles gardent toujours en vestiges de guerre, en mauvais souvenirs, blessures d'autrefois. Les voyez-vous pleurer de longues larmes noires? C'est la sueur de ceux qui jadis ont souffert, pour qu'elles aient une âme et que dans vos mémoires restent à jamais gravés des bâtisseurs l'enfer. Écoutez-les encore vous raconter l'histoire, celle des temps anciens, celle des temps présents, celle des mauvais jours, celle des jours de gloire, jusqu'à vous étourdir de ces vécus pesants. Alors, approchez-vous des pierres séculaires, doucement de vos mains, touchez et caressez, puis, amoureusement, tracez en lettres claires, sur elles en cadeau, vos prénoms enlacés. Bravo.